Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Toi báiyain, aijja ar uggwá beci sintar hóbor loi házir ói giyí, onora fura sób hámaká fúniyo ar share goijjó báiyain. Onoráttu hoói faró táibo añár video iín soó de óile, Netanyahu aijjó foijjonto Amerikár mazé asé dé yíanoré. Toi báiyain, Trump or torfóttu Netanyahuré loiyóre illa White House or mazé giyé, endilla dhoóñr dhoóñr zaga ókkolor mazé boiccé, boiyóre beci dhoóñr dhoóñr boyan ókkol diyé. Ér bútorottú kessú boyan ókkolor babote onoráre hoiyúm. Toi báiyain, report ókkol beca beci asé, iín onoráre last ot diyum, agottú onora añár hotágin fúno. Folostini manúic ókkolor babote e Trump e ar Israel e e dunú genocide goróiya, e kúmati endilla fáisala ókkol goríbo de yían Trump e honó kolfona dua nógoré báiyain honikka. Kintu Trump e fáisala goríbar cómot honikka tó fusár nógoré ekkán jinis. Táttu zeén mone hoó eén fáisala goré ar zeén mone hoó eén ham ókkol goré. Toi báiyain, fore cúruttún Trump or torfóttun báiyain ki hoiyé, Gazar manúic ókkoloré, Gazar manúic ókkoloré nela dibolla bóli ziín kucíc gorér, Trump or torfóttun lattát kucíc gorér, ar Jordan or de ar Egypt or dómki ókkol der. Toi báiyain, Trump or torfóttu hoiyé de Folostini manúic zuún Gazat asé, Gazar manúic uún tará gañtot táito nosá. Tará ocánti zaga, Gaza hoó de beci ocántit ar gañtot mazé tará táito nosá, Gazar manúic ókkol. Taráre baár dec ekkán decót zaiyóre tókok goi. Mane Gaza hoó de yían mane Israelor uzuk goi, yían nohoó de bana sirif yían nohoó de. Toi báiyain, icára icára ye Gazar manúic bekkún Trump or torfóttu nelai félaiyóre, Trump or nizor galor mukó hoiyé de hotá onoráre hoói de. Trump e saádde Folostini manúic ókkol zuún asé, Gazar manúic ókkol zuún asé, uún bilkúl Gazattú neli zouk goi, eçé Israele kobza gorí félok. Mane sáf gorí félaiyóre Folostiniyor Gazare sáf gorí félaiyóre Israelore dibolla bóli kucíc gorér Trump or torfóttu báiyain. Toi báiyain, e hálottan dekíyore fura duniyai niza mari táke, hás gorí Irane ehón nomater. Kiyólla hoilé ehón ze decán matibó, dec yíanor uore Amerikattu seng-seng ókkol maribó, tará nizor decót nizor dhoore, ar musolman Arob dec ókkoleyó ar Iraneyó hás gorí ehón kessú nohoór, bana Trump e ziyán fáisala gorér, ziyán mone hoó yían fáisala gorér, kintu musolman Arob dec ókkoleyó niza mari táke. Trump e asól niyot óilde báiyain, Folostini manúic ókkol zuún ehón Gazattú nelai félaibó hoiyé, mane e Gazar manúic ziín 70 lak lóti Gazar mazé manúic asé báiyain. Midiya izotor mazé Trump ottu fusár goijjé, 70 lak manúic zuún asé, uún bekkún nelai bade nái, kessú kessú nelai bade, kintu hímottor midiyare hoódde bekkúlun Gazar manúic bekkúlun nelai félaibolla bóli Egypt loi de ar Jordan loi hotá ókkol hoóir. Trump or torfóttu yíano hoiyé báiyain, Egypt loi Jordan loi añár hotáre nofélaibó, Gazar manúicore gosíbo. Kintu arekkán jinis, ehón Mexico hoó de ziyán dec asé, dec yíaneyó Gazar manúic ókkolore rakíbolla bóliyore razi óiye hoódde yíano fúna zar báiyain. Gazar manúic ókkolore rakíbolla Mexico yó razi. Toi báiyain, endilla zulum hái edún manúic mori baade yó ítarar torfóttu yá endilla endilla mane fáisala ókkol gorón hoilé Gazar manúicolla dhoóñr zulum ói zargói ar. Toi Gazar manúic tó ar etodin fán dukk háwa foijjé. Ítara endilla etodin baade ín gorí faile cúruttu tó gorí faitto ítara ín. Etodin baade ká gorér. Toi báiyain, e hálot iín dekíyore báiyain, ekkán dhoóñr hóbor. Toi e hálot iín dekíyore Gazar manúic ókkol tó ki hoiyé só báiyain. Gazar manúic ókkole hoódde añára Gazare besibólla nosái. Añáráre ziín develop goríbolla bóli hoór, Trump e sáf goríyum, mane develop goríyum, oón goríyum, eén goríyum hoi lalsé ókkol ziín der, ín kessú gorá noforibó Trump or torfóttun. Trump ot añárar decore, añárar Gazar, añára bilkúl besibólla nosái, añára eddúr mazé cánti así, añára Folostinor West Bank zibá Folostinor part óiyore tákibolla sai, mane Gaza ziyán asé yían Folostinor part tákibo, hámica tákibo. Añára honikkáre Gaza yíanore besibólla nosái, añárar Gaza yían develop ówa noforibó, añára honómikká nozaiyum, añára eriyar óiye eçé tákiyum, eén hoiyóre lattát mazé Gazar manúic ókkol hoóat asé, kintu Donald Trump or boyan ziín asé, íin Donald Trump e diyat asé boyan, Folostinor manúic ókkolor opposite Gazare sáf gorá. Buzó né báiyain? Toi oinno decór mazé loizaiyóre Gazar manúic ókkolore era. Iín Trump or torfóttu lattát hoóat asé, kintu Folostinor manúic ókkoleyó reject gorát asé Gazar manúic ókkoleyó. Toi báiyain, arekkán sobse dhoóñr report báiyain, yían óilde Israeli report báiyain, óilde Jerusalem Post, onora ziyán dekór, yían Netanyahu torfóttu bóle offer goijjé support to Trump's plan to displace hoiyóre hoiyé Palestine in Gaza. Folostinor manúic ókkolore ziín sáf goríbolla bóliyore, displace goríbolla bóliyore, ei Trump e plan loiyé, íba bóle, íbare Israelor torfóttu beci cúndor gorí support goijjé, beci cúndor offer goijjé bóle báiyain, beci bála hotá tuñí hoiyó de yían mani, yían tó mani ítaralla faida ódde lowa, mani yían tó bála hotá, mani ziyán Trump e hoór yíanore añára beci support gorí. Folostinor ziín Gazare sáf gorá iín báiyain percentage mutabek Israeli Yuhudi ókkol ziín asé iín 80% lóti Yuhudi ókkole saá de Gazar manúic ókkolore sáf gorí ba decóttu nelai di felon. Tará yó support goré yíanoré. Toi báiyain arekkán sobse dhoóñr hóbor báiyain e hóborgán. Toi yíanor mazé báiyain zibá UN or chief asé ehón Antonio Guterres ibár torfóttu hoiyé de fura duniyar ziín international community ókkol asé taráre hoódde support goró Folostini ókkolor ziyán ki asé ektiyar asé yíanoré support goró. Mani Folostini manúic ókkole ziyán saá yíanor ektiyar yíanoré support goró. Engori international ziín community ókkol asé taráre zibá UN or chief asé ibár torfóttu dhak diyé. Toi báiyain ekkán ziníc yían mazé onoráre hoói. Amerikattún e Donald Trump uçí mottor zibá UN human right asé, manúic ókkolor right ibáttún ehón át loi félaiyé. Ar human right ottu loi félaiyé de loi félaiyé, endilla aró UNRWA re ban gorí diyé hoiyére aññí onoráre hoiyí de asé. Toi kintu Israel, Amerikar torfóttun ziín UN or dhoóñr dhoóñr group ókkolor mazé accíl, join accíl, íinottú ehón Amerika neeli zargói. Kiyólla Israel ó neeli zargói, Amerika ó neeli zargói. Tará neeli zargói de sirif tará zulum íin gorí fare fán. Zulum íin goillé UN human right no mate fán. UN no mate fán. Buijjón báiyain, endilla ziín UN or dhoóñr dhoóñr group ókkol asé, íinottún, íinor membership no tákile mottor dec íine no matibóu, mani group íin no matibóu. Mesal UN human right mati no faribóu. Amerikaye zodi zulum gorédde óile honikka, Israele zodi zulum gorédde óile UN human right mati no faribóu. Matilé yó tará hoibóu de, Israel to, Israel edde Amerika to UN human right or honó member no. UN human right ore añára no mani, añára member no. Eén hoi fare fán tará UN human right ottu de ar UN ottu tará neeli zargói de. Neeliyóre ki goríbou de tará? Neeliyóre zulum goríbou ar UN human right or hotáre no manibóu tará. Kiyólla membership ziín accíl íin neeli zargói de. Onorá to hoi faro ICJ r membership asé de dec ókkol ziín asé ICC r, tará honó ekkán hélaf goillé mottor ICC de ICJ tarár uore action loibóu. Endilla UN or membership ókkol asé ziín UN human right or membership ókkol asé, tará zodi honó ekkán human right violation goijjé de óile, báinge de óile, right ore báinge de óile, te UN human right ottu action lowa foribóu. Te action no loibar agottún honikka zodi mani neeli giyói de óile, membership nái de óile, UN human right ottu membership accíl de manúic neeli giyói de óile, dec neeli giyói de óile, te dec yían honikka zulum goillé UN human right e matilé hoibóu de, añára to UN or mazé honó át nái, añára UN or honó membership no, eén hoi fare fán UN ottúno illa UN or, UN human right ottu ar illa UN, illa dhoóñr dhoóñr ziín asé group ókkol asé, íinottú ehón Amerika de ar Israel duní zone bon gorí neeli zargói báiyain. Toi báiyain arekkán hóbor óilde Italyr babote. Italyr mazé ekkán helicopter crash ói giyói. Te ze helicopter mazé bóle báiyain manúic accíl de mani mara giyé de manúic. Helicopter mara giyé de manúic bóle dhoóñr dhoóñr tinnúa businessman. Crash ónor zoriya Italyr mazé dhoóñr dhoóñr mani tinnúa businessman mara giyé e helicopter crash or mazé báiyain. Toi báiyain endilla mani endilla behón 2024 ar 2025 or mazé beci cá plane ókkol dhoóñr dhoóñr crash ódde asé, onorá hoi faro beci cá endilla dhoóñr dhoóñr plane ókkol yara crash óiye, ehón helicopter yían crash óiye Italyr mazé. Toi ziyán mazé beci famous hoiyóre leikké báiyain, famous businessman tin zon bóle mara giyé helicopter crash or zoriya Italyr mazé, en hoiyóre hoiyé báiyain. Toi báiyain aijjar hóbor óilde eddúr. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Toi báiyain ze báiyain de eddúr foijjonto sai aiccé tará dilor bútottu cúkuriya. Toi báiyain subscribe gorí, support gorí, share gorí zaiba. Toi báiyain aijjar hóbor óilde eddúr.